Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Fehel yenzurûne illes-sâ'ate en te'tiyehum bagteten fekad câe eşratuhâ fe ennâ lehum izâ câethum zikrâhum. Sadakallâhu'l azîm. Muhterem Müslümanlar! Qıyamet ne vaqıt qopacağı bilinmey. Çünki bu bilgi ğayıptan bir bilgidir ve Allahtan başqa iç bir kimse onı bilemez. Atta surğa üflep er şeyni yoq etecek ve qıyametniñ başlamasına sebep olacaq melek İsrafil aleyhisselâm Yaratılğan künden başlap Allahnıñ bu emrini beklegenine baqmadan, onıñ vaqtını bilmey. Yüce Rabbimiz Quranda bizlerge şöyle haber bere, Qıyamet saatiniñ bilgisi, şübesiz, Allahtadır. Yağmurnı O yağdıra. Rahimlerde olğannı o bile. Rahimlerde, yani analarnıñ qarnında olğannı o bile. Kimse yarın ne qazanacağını bilmey ve iç bir canlı qayda ölecegini bilmey. Şübesiz, Allah Alimdir, Haberdardır. Loqman suresi, 34-nci ayet-i kerimesi. Ürmetli musulmanlar! Qıyamet ne vaqıt olacağını bilmesek de, onıñ yaqın olğanını mıtlaqa bilemiz. Çünki hutbemniñ başında oquğanım ayette Yüce Mevlamız bizlerge böyle haber bere, Olar qıyamet başlarına birden kelmesinden başqa bir şeymi bekleyler? Şübesiz, onıñ alâmetleri endi keldi. Qıyamet kelgen vaqıtta ögüt aluvları iç bir fayda ketirmez, dep ayta Allahu Teala Muhammed suresiniñ on sekizinci ayetinde. İşte, bu qadar alâmetler Bizlerge bildirilgenden soñ, insan qıyametniñ qopacağını endi körgenim de, men Allahqa inandım dese de fayda vermez. Tıpqı faraon deñiz açılğanı vaqıt, men Musanıñ dinine inandım degendir. Amma iş işten keçkenden soñ, Artıq yapacaq bir şey qalmay. Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, soñ peyğamber olğanı içün biz de soñ ümmet sayılamız. Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bizlerge qıyametniñ alâmetlerini añlattı. Biz künümizde olarnıñ birer-birer ortağa çıqqanlarını köremiz. Hazreti Aliniñ rivayet etkenine köre, Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm böyle buyurdı, Ümmetim on beş şey yapmağa başlağan anda, vaqıtta, başına büyük belâlar kelir. Sahabiler, Bu on beş şey nedir, ya Rasulallah? dep sorağan vaqıtlarında, Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm böyle cevap berdi, Ğanimetler, trofey degenimiz şeyler, fuqarelerge verilmeyip, baylar, zengin insanlar arasında darqatılğan vaqıtta qopacaq qıyamet. Emanetke verilgen şeyni saibi alamağan vaqıtta, zekâtnı ibadet olaraq degil de, ceza olaraq. körgen vaqıtta. Adam anasınıñ aqlarına riayet etmeyip, apayınıñ sözüni diñlegen vaqıtta. Babasından uzaqlaşıp, dostuna yaqın olğan vaqıtta. Camilerde uyğun olmağan sesler yükselgen vaqıtta. Bir milletniñ başına uyğun olmağan, lâyıq olmağan kimseler reis olğan vaqıtta. Adamdan zarar kelmesin dep, oña ürmet etilgen vaqıtta. Raqı çeşitleri çoqlağan, çoqlaşqan vaqıtta. İpekten, ipekten urbalar kiyilgen vaqıtta. Qadın yırcılar ve muzıka aletleri çoqlaşqan vaqıtta. İnsanlar özlerinden evel yaşağan kimselerni sögmege başlağan vaqıtta. Qırmızı rüzgârnı, zelzeleni, depremni yani, yerniñ çökmesini, Deccalnı ve kökten taş yağmasını bekleñiz, degen Peyğamber Efendimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm. Bular ve daa çoq alâmetler Peyğamberimiz tarafından sıralandı ve künümizde qıyametniñ kiçkene alâmetleri endi ortağa çıqtı. Amma biz bilemiz ki, ölüm bu dünyada er kesniñ ahır zamanıdır. Daa evel aytqanımız kibi, insanlar uyanğanları vaqıt deycekler ki, bizler öyleden soñraki vaqıt qadar keçirdik bu yerde, zamanımız öyleden soñraki bir vaqıt qadar keçti mında. Amma, işte, qıyamet kelecektir. Onıñ içün Peyğamberimizniñ kene de bir hadisinde aytıla, Şu eki parmaq arasındaki qadar mesafe qadar yaqındır qıyamet. İşte, insan bu dünyanı terk ettimi, qabirge kirdimi, onıñ qıyameti qısqa bir vaqıt soñra qopacaqtır. Allahu Teala cümlemizniñ Ahiret inancını, ahiret inancını quvetlendirsin ve ahiret kününe eñ yahşı bir şekilde azırlanğan, azırlanmağa areket etken qullarından cümlemizni eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi fadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. İbadallah! İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.